Nyob zoo, ntawm no yog part 3 ntawm txoj neej neeg tus tshav ntuj nag los nco txog koj. Los nrog kuv mloog seb nws yuav mus xaus li cas. Nws thiaj li teb kuv tias, kuv me koj niam, kheev lam kuv tuav tau lub sij hawm no cia, es kuv yuav muab tuav cia nrog koj nyob li no mus li xwb os. Kuv thiaj li so kiag nws lub kua muag, rub kiag nws los nias puag kiag rau ntawm kuv xub ntiag. Ib sim neej kuv yeej tsis tau hlub nws, tsis tau hnia nws ib zaug. Thaum kuv puag nws kiag rau kuv lub xub ntiag, kuv lub hlwb xav tau ntau yam, xav tias zaum no yog tiag los yog dag, kuv yog tub ua npau suav phem lawm xwb. Kuv rau nug kuv tus kheej npaum li cas los yeej tsis yog npau suav, yeej yog tiag tiag li lawm. Hnub nws txoj sia tu nrho, lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti, kuv noj los tsis qab, kuv pw los tsis tsaug. Kuv niam quaj quaj tau ob peb hnub los nws tsis los qhov twg los li lawm thiab. Kuv mam li paub thiab pom nws txoj kev hlub rau kuv los tau 16 lub xyoo hais tias yeej yuav tsis muaj ib zaug ntxiv hauv kuv lub neej uas kuv yuav pom thiab yuav ntsib thiab yuav tau hlub nrog nws ib zaug ntxiv lawm. Kuv ces nyuaj nyuaj siab twb tsis pom qab ua dab tsi tag nrho. Yog kuv tij lawm los kuj pab mus thov neeg tuaj khiav dej khiav num thiab ua kab lig kev cai rau kuv tus txiv. Hnub peb ua nws lub pag lub xaus ces kuv niam saib kuv tus me txiv mas yog yuav zoo nraug ua luaj li, niam zoo li nws tsaug zog xwb. Kuv thiaj li hais rau nws tias, kuv me koj txiv zoo nraug tsis neej no, kuv nyuam qhuav pib hlub koj xwb. Koj tsam sim yuav tso kuv tseg, yog nyob tsis zoo li txoj kev es mus ua qhua, es koj mus ib pliag koj yuav rov los, ces nws yog txoj kev los kev tuag, yog av luaj quas lawm tiag, es koj mus koj nco ntsoov hais tias tshuav koj pab me niam tub ntsuag no, tsis muaj neeg hlub no na mog. Kuv tus niam hluas tseem los hais rau kuv tias, ntxawm, es neb thov nom tub tuaj tshuab qeej rau txiv laus thiab los? Kuv tseem teb nws tias, niam hluas, koj hais dab tsi na? Koj hais nom tuam twg na? Kuv tsis paub, xyov cov kwv tij thiaj li paub xwb os. Ces nws tseem hais rau kuv tias, es nws twb yog koj tus tuam thaum ub ne. Kuv lub siab poob nthav, tab sis kuj tsis xav li cas thiab vim tias tuam twb tsis los nyob qaum teb no nrog peb. Ces kuv nyob nyob nrog kuv tus me txiv quaj quaj, ces kuv cia li hnov ib lub suab hais rau kuv tias, koj txhob quaj quaj mas, so kiag koj lub kua muag es quaj ib txhia los tseg ib txhia thiab mog. Lub suab kuv nco zoo li npau suav, kuv thiaj li tsa muag mus saib kiag, no cas yog tuam tiag. Kuv thiaj hais tias, tuam, koj tuaj los? Ua tsaug koj tuaj pab hlub os. Muab lub pag lub xaus ua tiav tag ces nyias rov mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Nyob nyob ib hlis tom qab ces leej twg tseem tuaj qhov hauv rooj, kuv mus qhib na has, kuv cas tseem ceeb ib plhaw thiab. Thov txim na. Vim kuv yeej xav tsis txog tias Tuam yuav tuaj, kuv thiaj hais rau nws tias, koj tuaj nrhiav leej twg os? Lub tsev no tsis muaj txiv neej nyob lawm. Nws thiaj teb kuv tias, kuv tsis yog tuaj nrhiav tus txiv neej uas ib txwm nyob hauv lub tsev no. Kuv tuaj nrhiav tus poj niam uas sawv ntawm kuv xub ntiag no tiag. Es koj puas yuav kam kuv los hauv tsev los? Kuv xa koj daim ntawv 16 lub xyoo dhau los rov tuaj rau koj xwb os. Daim ntawv no yog daim koj muab rau kuv los tau ntau ntau lub xyoo lawm. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, los tsev mas. Nyob nyob nrog peb cov niam tub ib pliag ces nws thiaj cev daim ntawv rau kuv. Kuv thiaj nug nws tias, tau los 16 lub xyoo no lawm es koj mus muaj neej zoo li cas lawm xwb os? Muaj pes tsawg tus tub tus ntxhais lawm na koj na? Nws lub kua muag poob nthav, ces nws txhais tes tias, kuv lub neej 16 lub xyoo nyob tag tau daim ntawv ko lawm mog. Koj mam nyeem ces koj thiaj paub. Es kuv mus tsev lawm mog. Kuv tus xov tooj nyob hauv daim ntawv ko, koj hu tau rau kuv thaum koj nyeem tag, yog tsis xam li cas nawb. Ces kuv tias, nyob ib pliag es kuv ua hmo noj tag koj mam mus mas. Kuj lig lawm, ces nws kuj mus lawm. Thau kiag daim ntawv los saib, ces daim ntawv nws